da'e masuk ita ba acara numero 2, bagian kedua, ya'ia da'ö fangowai tome itete fame'e afo ba hal da'e idönia'ö satuama Bapa Ama Angel Taföna'ö. Kejatuan mati di ina. Ami tome. Atema göi ira tome danania. Takata mulai, mulai moroi ba to'olo. Na göi na'e. Ya'ahowu tome. Na göi na teme. Na so ami saneniha. Ya'ahowu tome. Ya'ami saneniha. Na so ami tome. Ya'ahowu fefu le. Ina Angel. Ya'ami da'ö sangowalu. No so ami saneniha. Ya'ami da'ö ira sibayama. Ina Wali. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami undangan fefu. Ya'ami sibayama. Ina Eva, Ina Putra, Ina Remo, Ina Remo, hadia? Ya'ahowu fefu. Gada Ina Sefe. Ya'ami tome. No so ami sangowalu. No so ami tome. No so ami saneniha. Ya, Bapak ni mana Bapak ini? Ya'ami tome. Ya'ami saneniha. Ya'ahowu fefu. Ya'ami le. Ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ahowu tome. Ama Putra. Ya'ahowu talifusö. Ama Elvi. Ya'ami saneniha. Ya'ami tome. Böi-böi waluhugö si sara tödö. Mane fögömögömagu salatö ato ömutuami. No tatema nakhoda moroi khö numönöda si luo, Ama.